Nyaman ongghu dhâddhi soghi, yâ. Terro apa nyaman èbelli. Marè mon tang tarètan dâna, pangèjhâ pèssè, ta' èberri'. Sala odi'na, odi' mèskèn kabbhi. Pas karo kondisi-kondisi tarètan rèya. Sèna tèdung, boy. Marè ghi' bâdâ orèng dâna rowa. Mèdâ orèng, ah, dâ' rowa. Nyaman, yâ. Dâ' iyâ santrè mellas. Sala yâ pèssè èkarè 2.000. Pas roma èngan rèya. Kèng abâ' sokkor dâ' Pangèran. Èparèngè lanjhâng omor, bân bisa ngakan kèng. Terros makan dâteng adâ' è roma. Ola jhâ' coma ollè molja diri saja. Harus palèng soghi sabâgiyân tan-tarètan. Mulai biru. Tèdung rèsta itu. Bilâng iyâ la bânnya'. Kol bârâmpa, yâ? Kol 3.30 la. Belum terkenal lo. Pola berkopi, no. Mol, Mulyadi. Dâ' Mol, bâ'. Malayo, man. Pola bâdâ è cokman bâru, ta' iyâ? Lu è internet ini. Bisa, ada kelas sekali. Nah, HP apa lu? Dâ' lakon, yâ. Na'-kana' yâ la tadâ'. Pelajar mula, yâ. Lè'. Apa, Kak? Jhâ' kennal dulu, ra. Engko' bâdâ parlo. Apa, Kak? Kaulâ ta' nyaman mon neng Madrina, Lè'. Mayu ka roma kakè, mayu. Yâ. Bâdâ parlo apa, Kak? Enjâ' rè, Lè'. Engko' terro ngènjhâm kakè. Ngènjhâm apa? Engko' la nèng bherrâs, Lè'. Dhâddhi engko' ngènjhâm pèssè kakè. Eh, karo ngènjhâm pèssè dâri ya, pinterna. Mulai. Maji' saran ya, Lè'. Iyâ, la kan saran bâdâ lambâ'. Arapa? Iyâ, satèya kakè. Ghi' parèng bherrâs bi' Pangèran. Kèng-kèngè dâ' budina, yâ. Mon lagi bâdâ sakè' ghârriyâ. Bânnè sapè sè entar, pagghun tarètan, rè. Terro mulai. Mulai. Dâ' emma kèya, tan-tarètan mè' tadâ' dâna. Cè' tarètan ghâring, adâ' ngo-nyongngo' dâ' remma. Eh. Apa, Kak? Dâ' remma, Kak, bro. Nyaman, yâ? Nyaman apa, Kak? Cè' dâ' sara kantan. Iyâ, ngajhi la, Kak, Lè'. Mon dhâddhi orèng èna' kakè, yâ. Lambâ' engko' sè èngan ngènjhâm pèssè kakè. Lo' adâ' èberri' bi' kakè, engko' soro molè. Dhiri saporana, Kak, yâ. Engko' mènta sala dâ' kakè. Iyâ, Lè'. Engko' soro engko'. Kèng-kèngè, Lè', yâ. Dâ' budina, yâ. Mon kakè berri' bâlâ bi' Pangèran. Cerrè'-cerrè' ka orèng. Mon orèng ngènjhâm pa-apa, dhuli berri'. Iyâ, Kak. Iyâ, yâ. Engko' molè, yâ. Iyâ, Kak. Ustaz, maaf, malam. Ma' bâdâ na'-kana' sakalè, Mbak, yâ? Dâmma, ambu. Yâ, lagi ngacompot, iyâ. Mesti roh anjing sabun. Lagi apa, Kak? Oh, oke. Iyâ. Apa? Iyâ, baik. Dâremma, bârâs, yâ? Alhamdulillah, bârâs. Kenapa, Nay? Jhâ' kènter kakè, iyâ, jhâ' lakon è roma. Kamu kopi? Ada, kopi tedung, Yoro. Ada mulai, ya? Iya. Mbak Ila, kok sudah makan belum? Oh, iya, iya, iya. Kalau baru, ah, nyalakin. Nah. Wah, cènter adâ' makam bagi ta, yâ? Nyusul tengnga alè' rowa. Iyâ, bhender, yâ. Bukan pawon sapri, yâ. Oh, iyâ, jâ, rajâ. Salana nasasari. Nyaman mon kèco, yâ. Dhâddhi burung sè terro makembang, yâ. Kèco mau, Bos. Aman. Kanca massa' pawon. Aku ngala' bâbâ kata nyaman. Mè' konèng kèna. Mantap, yâ. Burung ongghu sè terro makembang. Cina lu. Semen Kak Busiri kakè entar. Arun terang. Nyaman ongghu, cuma. Ada tengètèk bhâi, yâ. Kalau ketemu Kak Busiri tuh. Ngètèk di mana dia? Kenapa? Wah, lakar nyaman pawon. Lakar lemma' pawon. Selapan nang kampung kan dah iya. Oh, Nay. Apa, Kak? Mana nak jadi lagi? Apa, makan pawon ya? Ada apa kampung kena? Ijo lagi. Ijo apa di baba? Anjing tadi ngucapin terus udah makan bhâi, lè. Marahin bhâi. Kurang ajar kakè. Dia bilang ngucapin terus makan bhâi, setiap makan bau orang ijo ngaji.